Lang mepi hawar ke jun alang ilong bet ajoini lang kadure CMEM MAC atum alam cak ceteni der. Lockdown kangkir kip ha along patepek atum aphan polis RPF atum kekhang. Convict 19 awur ki thurpu ajoini inglong arlok kido araratum kisung kacetong. Lang hanlo eche thela sipir the along lang le ave pulote kereng et atum rengun e lasona por hut lang mipi pu adi malong kheruni pen kahelo kilometer choksi ando ji bangso hawar rong choksi ando lapen bangsuri si amuluk an doji bangso alang he along arniwang talang ke sok kaching lugaching thi atum putke ajonarlo bonsitame bangso alang he along kaching lugaching thi adim along plang masap soweta ASDC asorkar kacharia hot kepitekang aring anchot la bangso aphi congress ai atung kacharia hot karlitang klengdun teron chairman ahin pen kaching lugaching thi adim along plang semar pitekang bonsitame non BJP asorkar ningkan kithom plengtanglo lapen amreng pen MAC rinaterang pita bangso arong asorlo lapen PHE pusitame do bonsitame bangso PHE rong asor aphan lang PPC pangram suasonsi heglong seta BJP atum aphan pahai det pen thangnata akerap ali long lelang pusi khadagara datum pen phirang ke atum karjuda mahut than pachini dun kheroni pen ren sing teron news fast karbiang long Nili tum hane langki aparman mangke ningkan piningan emisi flote ningkan ke thoman dam elo sitame thegong lela. Komade emisi lo lake? Nona bange dak kuki bangke pon kumar lo hai. Asorkar ke? Asorkar e BJP lo. Non anta thangki jun abar sai. Abela. Kalau sud ningkan potrok la pena prang mud la platform pang nilo la anjona la nangke lang punang lang lek ma pu anjona. La platform pang ni komatik lo. Lage ke damtang karlitang klengdun teron BDC chairman akut lo. Lapen nanglitum arong long jitu rinate rang pi non ke amreng MSC alang lita ame thangarong lo ame thangarong han ko pisi kerab lo Kera po bangke ladak lang mi pilo malan theglong le lang lapen ke wang puta wang bela. ame thangarong mata Ame thang hemi silang che wang ta stamil la bang so lang mi pilong tanir ni neta la dak mesi emisi kitur long lor puta dak la sorong hanta humli tawang be no antawang be ningkane thompleng non malom det pi adang convict 19 abur ki thurpu ajoine India angkang pi amat lockdown kangkir kang hap apor ahut asam pen angtan karbiatum kachong dat atum kisung kacetong athe non hedjong Prime Minister Narendra Modi pen det arlo ning koira isi aparman kang hap padukok ajok bangso kang hap ajok Karbi Ariso Kerala Karnataka Tamil Nadu Bangalore along rikachong dat akarbi atum kesung hektik pusi birtanang pale jasemet abangke alang litum hemle chewangjita motor gari ave lapen hada ke doverji aphanta arideng along tangkata ave lapen company anta inghap et pusi birta nang pachini lasi Karbianglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang aphan hada kedo kisung akarbi Chongdat atum aphan akirat kipiji aphan chuning riloputa alang lituma hinpen ningkang sampen cepaklang company doan tami mon thailo napen parta gari motor train da hem ka chetania phan abar sayabe lasi naletum district council mate autonomous council asara tum phan kado pabe labang so kisung pen kerap je phansi niletum chuning rilo dak program dok moka pendo samela so pendo niletum ro mo pendo pena on arat akisung topik lo lada Kardom Nilimen ke edition pro non do Kerala Unirong ke no senta arong binom mai tingpeng rong chon arong Kardom Nilimen gypsum rong hang nili non do bom Kerala nilirong ke
Dipu Matipung. Kadam ke heading tu mah niliman ke jual tu lagi, si nili dak Kerala ni songdara lah, ni tu ham channel ni sama. Kadang Niliman Dorsing Tiso. Nilirong Lorin Thipi, Borsing Rong Hangrong. Kadam niliman ke Mongol Sing Ronghang, Ring Chipi, Boxing Ronghang Rong. Koilamati ahi thimate irui pen kangni ahi thi along atumi rat kacherok to ke do ajok rat kang ar athema u inglong a hawar pen kancherok upper diagrum mai timung balijan lapen oglang char malom pen ke wang atum aphan injin someme alang litum an kahelo pen keng pen ke wang dung kek tara hanjor biri hanso hengnu langdung asonason ingtong pen kang horlok si hem pen hithi an keng pen kilometer thong kep so se kewang seta thang ta namove jor ason anta jora thai ave kenama tumta ave pusi han ke jor asar pimaratum chethan pon pu hithi kulat anta inkir et ajok ingti mate sol sang khan chonama thai ave puta han chojor asar pimaratum khan pu siluni jan pen choki hola pwd ka chelenga towar anta samphridang nilipen serli janging tigathar news fast Karbi Anglong Assam Government Karbi Anglong Autonomous Council atum nipho aparman coronavirus abot pen kaching rai thekji aphan pura COVID-19 lockdown kangkir ke pha along Karbi Anglong adang pi along ta inkir dot et asonsi thekpon long seta gari aso ihum humnit kacheleng jai bangso 144 kipidet aputha police CRPF atum kekhang donji aphan kapat depek atum aphan kekhang lapen areng ke paso dun lapen kacheleng long ledetji aphan therdon pinpur mehapu PM Narendra Modi pen sitame India angkang pi ning koira isi aparman lockdown ke pha laso ateng pulote jangmi achiklu niphai kripli arni lerokko Dipu rong supi along birta kirip donahut anke kinep pangnang avelan Pinya birta ansi pajo diglo dometame kardom